Pukllaysapa asnumanta. Huk asnu wasi pataman wicharusqa karan, hinaspa saqay patapi p'itakachayta qallarisqa, wasiq ichunkunatapas kuyuchisqas, hinaspa wasi thunikuyta qallarisqa. Wasiyuq kayta rikuspa phawasqa qhipanta, hinaspas urayachimusqa. Chaypis p'anayta asnutaqa qallarisqa. P'anachikusqanpis asnuqa kay hinata wasiyuqta nisqa, Imanaqtintaq p'anawankiri? Qayna p'unchayqa k'usillu kunan ruwasqayta hina ruwaran. Chayta rikuspan runakuna llapanku anchatapuni asikuranku. Yachachiy. Llank'ay imachus yachasqaykipi. Ama mana yachasqaykitaqa ruwaychu.